i fi wedi bod yn hanfodol i'n ngyrfa i. Enghraifft, o'n i Miss Cymru blwyddyn diwetha, a roedd fi ddim mas i China yn gystadleuaeth Miss Byd. A oedd yn bwysig i fi achos o'n i'n cynrychioli Cymru bod fi'n rhoi argraff da yng ngwlad i gyda iaith o'n i siarad, pa fath o beth o'n i'n neud nhw ladra. Lot o merched heb clywed am Cymru, o'n nhw'n meddwl rhan o Lloegr oedd e. So oedd e'n bwysig i fi roedd fath argraff da i bawb a ddangos beth sy'n mynd ymlaen fan hyn. So achos fi oedd yr unig merch o Gymru, oedd e'n bwysig iawn i fi o ran hynny. A hefyd, nawr i fi'n canu'r anthem i'r tîm Pêl-droed Cymru, a mae lot o bois hefyd ddim yn siarad Cymraeg, so ges i'r cyfle i mynd mewn i weld y bois cyn i nhw ara, a jyst mynd dros fatha y geiriau Cymraeg a siwt mae'r anthem yn enwedig mor bwysig i pawb yng Nghymru. So mae siarad Cymraeg wedi bod yn hollol hanfodol i fi. Pob tro i fi'n gwneud pethau canu a pethau Miss Cymru hefyd pan i fi'n mynd tu allan i Gymru. Mae mor bwysig i fi bod fi'n siarad Cymraeg, achos mae'n rhoi fath o identity i fi'n teimlo. Fi'n gallu, fi'n sefyll mas, fi'n wahanol. A mae da fi jyst bach o fath o, i fi'n gwybod lle fi'n dod o. A mae'n lyflu cael gwybod lle bynnag i chi mynd yn y byd, mae dych chi'r iaith Gymraeg i ddangos pwy chi. Fi'n gwybod pa mor anodd yw e i rai bobl fel i fi pan o'n i yn yr ysgol, so rieni fi siarad Cymraeg. So pan o'n i'n mynd adre o'r ysgol, o'n i'n siarad dim Cymraeg adre, pawb yn siarad Saesneg. So mae'n neis i fi, fi'n trio wneud, os fi'n mynd off i Lundain i wneud bach o recordio neu rhywbeth, fi'n trio wneud pethau bach, fel rhywbeth o top-ups bach Cymraeg, fel fi'n newid Facebook fi Gymraeg, y cash points i gyd fi'n dewis i wneud e'n Gymraeg a pethau. Just pethau bach i fi'n meddwl, sy'n jyst yn i chi jyst yn cofio wedyn cael top-ups bach Cymraeg sy'n neis i fi. Fy hoff air Cymraeg i yw poverty ping, fi'n meddwl. Lle bynnag i chi fynd, os yw pobl wedi clywed am yr iaith Gymraeg, na'r gair cyntaf nhw'n gwybod, ond am hoffi coffi, maen nhw'n gwybod, ond os ydych chi'n gofyn i unrhyw fel draw yn America phethau, yr gair mae pawb yn gwybod yw poverty ping, a fi'n licio bod e'n just bach yn hwyl.